Amang permusik. Parmusik. Gabi. Asa hubuli kami terternami hatani na dua nama dong. Beligi do pangalapan mual na tiyo para pak dong ko panatapan. Baik namang si Tio. Pada butuh hasan. Iya. Istirahat maja tulang na tulang ate. Hujau hami mahamu hula-hula na niabangan. Margana marga si majutak dorobongan. Raja nami tulang partikianon bahasa tami matuhamu. Hula iboto hodo lagu majutak gentari. Mana mau nomor dia tulang? Ada pala buai sayon na Gabi. isa. Asongon na mo hopon. Mata pa man. Iya, bambu. Iya.
Songoni madi hamu hula-hula nami sirait. Raja nami raja bulun. Asa dia siang nai mahamu. Hula-hula nami sirait, tulang nami sirait. Saluhut nak korong hula-hula nami siang nai mahamu tulang. Amang buru ada Gabe. orang soket watau kami. Hatani boras pir. Gabe Gimana tulang. pinasahat nami tuhamu. Gabe. Ada jadi bauran nami. Perjulu sehali Sado tulang siapa? Kima jo hami ati yang buru. Gabe tulang. Sokorak kami jo. Gabe tulang na berjo. Pirna. Gabe. Binuan namion. Jadi di hamu ang buru nami, bere nami. Saro hamu tuson. Na berjo. Jok na dua asa gokkon ding nasi pemaun jojo sialusan. Di gokkon jojo muna hami saluhukna. Huduran ni hula-hula marga si majutak boru bere do iwe bere. Lungaretta besahat tupogu ni alaman munaon. Gabe. Na marsiala may tutu imani nang majalo pasu-pasu perdong asarepeon anak do boru ni huriai merhite-hite na posona di sialani ang boru arok ko huwag kami boras siribur-ribur boras sibir ni todi dalan nai matong mana ko kamu saluhu na raja di bawron nami Gabe. asang giat matong torok maribur paparamu jala tong sigat jangumur asaro hono masongon hatan inna tua-tua asa firman inna pokki bahul-bahul do pasalongan Pirma to di musaluhun na raja di bawron nai markasite luju-luju mana ngakka pas Matu tu. asa sahat sun sahat matu batian tiga ras tawa metong di rodang ni bulan lunga sahat betutu huwa satami por bue pir tu hamu raja ni bawron nami sahat mahita tu bangkabian sahat matu parhorasan Matu tu. dirapoti Tuhan Gabe. jadi pertikyanon huwa satai ma tu hamu hula-hula nami serait Di hamuna amang buru na marga si hite. Gabe tulang. Amang buru Gabe nung tulang. ngatakas di foto hamu ngasahat kami di poguni alamang munaon. Gabe. Jala sian pamas-masuan ya anak dok boru ni huriai. Gabe. Marhite-hite di wak kami do amang buru. Boras si pirtod di buan na tulang muna. Asa do horon nami ma tutu sone dok ni na tua-tuai. Pirma bokki bal-bal parsaloman. Pirma to di muna amang buru luju-luju nang pangomongan. Matu tu. Saat ni solu saat mau potean. Hupa saat kami boras hipir todi. Saya saat mai to sudah tupang gabea tupang hor. Matu tu. Gabe ma. Songoni majo hata sak Gabe. kami hula-hula marga sirai. Pertikeno pas hatai ma to hamu namang bur. Tulak sirai. Tulang sirai. Lau sinamai tulang raja nami. saat nami nak kening taringok tu boros pir buha amang boru Gabe. ate adong neng sido horam mu Gabe mulia te tulang. Mulia te. Dok dua asas siajur menin na mula-mula siajur mula topa barmulan ni huta perserahannya katolma asa bendang majo godang mula-mula las padoma tu godang sopa Bye. Buat tulang. pas atai mas Gabe. bawang burunai marga Gabe. siti Persiapan nate. Rohita manoba hula-hulata terlumobi tulang tasirait paridang-edang dohot satu pung ta. Raja nami tulang romahami marsoba. Molosongo dia bebaban nami tulang lasma rohani rajai. Asaipi amang panggul pangosina malo nami. Banjamang naisai-sai ban. Naisai-sai. Hidup, bekelita.
natulang raja nami natulang na ulago dot hula-hula ni ulan nami mula pesongoni na bu pasat tami hatani na matu na madok asa titi mana to pagolang ang pangorona otik so sede sombani umami dalan na pasang apo kamu tangyang kami pangidon nami tukan dan nabi nasuna si buti mami tulang na berjo Mau lihat matuturi hamo ang buru nami si hite. gabe Inang roha mo ang buru man dapat tok kami mersoba 10 jari uduk pa 10 jari si baju jam. Gabe tulang. Jelas berbunga-bunga tutu tangan nami di bawah kamu. Asa dohon nami matutu songon hatan inda tua-tua. Asa bagot do nomor haltu doluk doyang ko nomor rowian. Horas mami saluhu dara jadi hula-hula muna nama jalo merlibat gadda madi hamo ang buru nami si kap ni nama kalian. Jadi songon ima di hamo ang buru. gabe tulang na Asa berjo tujuh majo hela do buru nami. hujulu mahita hujulu Molo tung buru nami pedo hela nami. gabe Upasahat kami songon si palastrohan na sida. Gabe. Nang taru lima usal hulu gabe tulang na berjo Jadi songon Gabe. ima diwakang. Lau mana benabi yan kota mahita asa perjulu man non akang uduran na siyan sungai lama baru mangiuk mahamis kalungat tubuh nasakuton las mangiuk ma dohot akka orang ulah-ulah Iya, tak. iya, iya, Tarsongon ima hulalate. Jadi songon ima dihamuna malo nami. Oh, lu. gabe Neng mermeme mahami tutuyan akun nami asabek kamu majo amang gondang na siarum na me babek kamu Oh, lu. Siyarum na mekmedi Lambalgado ibuse Soni na si Maguba Met pagkabuse Ayo pasapit dojo Dumuli boruhotagi Tape anuay parlosa Apino paranay Amana pasidu
isret pareda ida ida amata isret nasihat tiga raja kota Parapat topi ditaui jangan juga dosa ikan berkasida seorang kondi gereja Antonida mencari semat kota heru panasida sama si Marlon Brandoi abang sirai raja lorong abang sirai sila samo Panggalang, Panggalang, oh abang sirai raja lorong abang sirai sila samo Panggalang, Panggalang, oh sayang padamu Rena, Indo, Indo, ku cinta padamu Indo, pada dirimu Indo, Tabaisa, tiada bertemu Rena, Rena, Rena ku sayang padamu Ora, Alah, ya. Ola. Kami neng sa kisaran neng manortor. Oh, Indo, Ola. Partusi nami. Permusi. Kamu jo na bartusi Oh, sahali pe ami. sahali pinna sahali. Ola. Kira-kira ibek kamu bermusik. Liling may permusik. Ola, Romaita, Romaita. Iya. Ibu. Indo. Indo. Iya. Nomor sana no dia Wito Oke punya no rahasia Barak bilangku Kabur juoku Pute sapulu dia rahasia Barak bilangku Kabur juoku Pute sapulu dia rahasia Kopi sisa orang Maju bangsa dari noto Dari digulang Baik dibilang Baik molosong Bilang kuku molito Dari digulang Baik dibilang Baik molosong Bilang kuku molito Samar kamu sawito Aku cinta kamu Dan mata-mataku itu Aku sayang kamu Yang tua-tua asa balik ke doang lawan nimbul tio parabat do yang kepanatapan padahal masih tio las pedoma tu hasatan Rumah santa lima tu ada di masa hutan. Rumah santa lima. Rumah masa hutan. Jodoh dia dah tu lah, itu Tio pasahat to sangat turu-turu sepanganon menang persaulian Ima di laut tanah marsiala nama janglo pasu-pasu pertengahan saripeon Ianak ton nami nagabe helamu Borumuna nagabe parumain nami Siat joro ni di batang marhite na posonai Alam ni di bagasati kia rohami Lapas lapar raja iwal tu songot dia pena boy terpatu pahami di bagasapati kia no
Dapat saat pagoris pangarok kami tuh habok karaja di hulu rami. Adong hatan inamat na tujuan naman dok si titik masih gopa golang-golang na pangarok na. Tung songoni penaboy tarpatu pahami raja rami. Pasang apor raja i turu tulis pang no pasatan pada tikon. Saya si marohnya mata debata Tuhan tayo mamanggogi pasu-pasuna. Sa solo saat tuboktean lumau pasat kami tuh hamuna. Pagoris pangarok di bagas seperti kau saat may taleleng mangolu saat matu persorasan put jala dabian. Silok botima. Galak. Gabe matutu siakup inahoras ditupa asin mata nomor 2 di bata dihita saluhuna. Di hari nauli di bulan nadeng kanon. Di parnakot ni mata nyari di sonro dohami hula-hula muna marga si majutak situl sadaina. Ima nang takas tau durhon hela doh buru nami sebagas coroni Tuhan tay. Ditikyon dong rohamu pasahat turu-turu si panganon. Telah sampai tu bagas muda ditika pasahat deke si mudur-udur. Namar lapatan dotongon dihamu pangurun nami asarap udur mahamu tudul tuturuan mga lugahon akan perlu di hopartu ulat tadi paling sadarion. Soksoni deke si tio-tio bagornyon asa tio batudu parnya apa muna tutulan narion tupahonnya mata namar tua dewata. Soksoni manang tu pengantin. Dia pada ditikyon saat dek si tio asa tio tujuan narion tupahon na mata dewata saat dia mau aka persaulian doka ada dengkan asa dohoran nami ma dohoran si tua asa setiti siapa golang-golang parahuna tuk semoni pe na tupa amat tadi bata ma namang gohoy pasu-pasu saat solu saat tu botian 300 saat nagupa upasata mi dekes tition saat may tagabian saat manang tupar horasan sila buat kami amang baru nami Gari na ko ni na oras. Salam ulit. Oh, oke simbolis ma macalang Upasa tayo masih tuhula hamu masih lang. Nung magjalo paso-paso pardongan sa ripeo kamu sa joron buhata marhite na posona. Huwag kami di son idahan nalas. Asalas maroha muna magjalon nang soni ng tujulan meron. Dekke si tiyo-tiyo, dekke si mudur-udur. Asan giat tamu bere amo na dua. Sa uduran hudulok kuturuan. Dekke si tiyo-tiyo, siang giat matupahon niya mata na mortua de bata. Sila muhutiyo na makaparsaulian di hamo. La muhtabba na makasalas ni roha. Dihita sa luhok na tujulan meron. Asa dohonon masongon hatan ko na mandokon. Si titi men na si Gopa, urong les ni Roma. Tung songono pedek ke neli pasahat ni tulang mutuha muna. Amat tadi batama namangkohi pasu-pasuna. Saat sulu masahat tubote at homet tong derodang di bulan. Pasat kami dek ke tuha muna na dua berenami. Tong mahita di pasu-pasu Tuhan. Gitu. Rohanan. Di son dilas nuranami bere dua kami do idahan nalas do dek si tio asalas marohan. Asa dapat sa unino ni si tio nakok ko tudurut abotan pabagana Roma. Tua tuturut abotan bual na tio. Asa si Didi masih gopa hodong na semua. Oh dikto sa dia dek si urur na pinatupan itu langmu. Asa ketonggina tu dabo nama dayommu. Oras may tasaluk na. Oras. Sinamora, dia murah. Mama, Capek. baik baju. Dari non. Langsung tulah hula mana teh. Anak penota. Puna ada bunyi tapi apa apa? Jadi Maka dulu pada kesek kamu. Baju Maka dulu maka sahabat saya cek kamu lah. Baju osak jo. Maka Tuh osak. saya betul betul makan. Orang kalau dulu kan dong. Sahabat kan. Osak. Baju osak pasang. Tuh. Nomor 2 tuh si ini. Si ini. Murah. Boleh bisa. Tuh si raja loh. Kado panah. Dai mau, partai dai mau. Kita kalau partai mau. Pakai lek aja. Anak pendong ya aras. Dai mau. Cara-cara. Si Hota. Si Hota mah, si Bela. Si Hota. Asa si Bela.
Sibakara. Aduh. Jomba pika pangalan sabar. Tula hula nami. Raja isi sirait. Om baca pertura baru nami. Am baru nami tolu kamu. Selamat menempuh hidup baru. Argo Rohanami sudah akan terdidik sebagai orang pola gurang. Orang yang jadi dalam tiga akan menjadi petarung pemenang
Dan itulah sebenarnya yang diharapkan Tuhan menjadi ciri khas kita. Dan mudah-mudahan di dalam menaungi perjalanan rumah tangga tetap semangat, tetap berjibaku, dan saling pasti ada saling berkorban. Ya. Di seluruh rohani, di seluruh tempat rohani yang berdua, Parlin ilang urus habitat, keluarga sudah, asmaru hamuna. Mengusap penuh kuasa tani, ada mengusap dari saud ya, Holland terdekat bersama, terima kasih. Kalau tempat pribadi kami, untuk suatu benar-benar pasangan kami, Tuhan teman-teman gue bisa duka, serohan yang murah. Sekolah tadi itu ada orang nami Tuhanmu, terbenang rasa saud nama. Hidup seperti itu, perjuangan mah dulu kamu ada jauh di Bapak. Doa kasih Tuhan hati korana, demi nirana makau di Tuhan. Amin. Allah, ini atas surat di oleh rumah sendiri deh. Gabe. Pasaran ama. Jadi tadi waktu tempat naik pasang nabi, tiba di noba golang-golang pengarapna. Waktu sedia benar benar itu pasang nabi, tong sebenarnya nabi batu dok kolong nabi. Ngarap bayi malah siroha, aman tadi pertama nama boleh masuk-masuk. Jadi ini kenapa terang sampai di sini? 5 bulan sebelum acara ini Parlin sudah mau berpulang dan Parlin minta pulang hadir dan pulang sangat terharu pada hari ini. Seminggu sebelum aku juga pulang Parlin telepon. 2 hari sebelum pernikahan ini juga Parlin cek saya. Makanya saya pulangnya saya tinggal pekerjaan ada di rumah, biarlah pulang dari saksi bagian luar ini sampai selama-lamanya. Amin. Pesan yang lain saya pikir sudah dari pendeta, dari hula-hula, dari semua yang kita sudah sampai ke tengah keluarga yang baru ini. Semoga terserahkan dan tetap serahkan. Amin. Gabe. Wah, nong kepedonan ini. iya tuh, karena puji baca hoba di batata. Oh, ada. Orang dia tahu dari budi. Oh, ada. Ibu tahu. Iya, diambil. Alebere ngoma dah opung, among. Iya, dicopot. Iya. Terserah. Iya. Gabina, gaya selamo, gabima. Di boru nami, di padeng gamon. Boru nami. Di hamo mang boru nami marga sihite. Di sok kami asapatu duhok kamu majohame ima tu apara sidoli name tulang nihela name idi mana sida mau lihat tapajolo sautik. Jadi di hamu apara sidoli name tinitip sanggar bain huru-huruan sinukum marga asabinoto pertuturon nakpenian nok kuboto hame sekela name tulang nihela nameon alay takas tutok sungkuran nami dia bala ditikyon
marga dia marga muna tulang ni hela nami apar sidoli nami. Mau lihat tema dia paras dulu nami lenggan tutup majutok. Ya marga nami ima tulang ni helamu marga tapu bolum margana amang. Mau lihat tema dihamu apar sidoli nami marga tapu bolon. Dihamu tulang ni hela nami diarina salpui dina pajupang hela nami do boru nami dos tahita dia pala ditikyot tabuat tu bagas joron itu hatta ita undur hondak kisah bagas joron itu hatta marsiala ni hela do boru nami partikyenon marap para sidoli mahami dohot tamu tulang ni hela nami marga tapu bolon siala ni molotung adong ulaon diaka tujulan narion di hela nami molo hamu di jolo hami ma dipudi muna molo hami di jolo hamu ma dipudi nami sialani di son dang boy dohonon nami marabak kami manang maranggi tuhamuna sadok marap para sidoli dohita ala sotaboto do pesitakas na dihitai jolo manang naise di partikyenon godang do hujalo hami tuhorni burutai marhiteon manang nasongod dia pina terpatu pahami noeng senggit madi pasu-pasu tu hatta songon hatan ina dua-dua dodohon nami si titi si hopa golong-golong pengarahuna tuk songon ope na boy terpatu pahami tu hatta dewatama namang goi pasu-pasuna Matutu iya hot pe jaboy hot marbulang-bulang siat dia pe berei mangala boru tong boy boru ni tulang boru muna do tong boru namion nakpe boru si majutak mula di jolo muna boru tapu bolon don tersoni ma rasi dokter nami pasatami ma sinamoto tu jolo muna sidok boti hami apara sidoli Wah dihamu apara sidoli nami si majutok dinang pinasahakmu sinamuk ni burtai tuhami tulang ni helamu dibahini para siduli ngatung las rohanami asa dohonom masong do situa-tua asa bakok dotong namar halto dulu mayang guna marrobian horas hami tong namar jalo marsikap may dihamu na mangalian matutu jadi songonido para siduli suang-songon nedo tong dohonon nami molo arong tutu ulaw ni yanak kotaon bolo hami dutong di jolo hamu matong di pudi nami alay bolo hamu matong di jolo hami matong di pudimu jadi sarabo atong songon di situa-tua di hita namara para sidori asa tapuna ni sebagading matong di atas ni padingdingan horas hitatong na marap para sidoli ala denggado marsi pairing-ring matutu suang-songon nido tubere nami dohot boru nami bere bagi hamu sonari nungamar hasohotak ko nunga mamuka pardonga saripiok ko tamyang nami tong hami tulang sanggi marumah tangga sitiruok ko jala rumah tangga panutan di jolo nami di jolo ni masyarakat terlumbo bimanang di adupan ni debata jadi doban na didok na tua-tua hot pindah jawi hot mergulang-gulang bolu tung boru apa dia na pobere hot doi boru ni tulang matutu suang-songon itu tu boru nami bolu di dalam rumah tangga tidak ada yang sempurna dang adong na sempurna nama rumah tangga itu bolu tung adong pe perselisihan kalau perselisihan kecil bisa dihapuskan. Alai molo tung pero perselisihan. So
Tumulo ho, tua parololi nami si majutak mangalu-alu. Adong dohami among mutapu bolo nate. Tujawu nami horo ito mangalu-alu. Baru asa dinggan hupodai hami bere namyon. Jadi songon soni ma dihamu bere nami. Asa dapo atong sondo ni si tua-tuai. Asa tubuh lat tubuh si korung di dolok ni purbatua. Asa tubuh matong dihamu anak dohot boru. Uhut matong donganmu satu nasaur matua. Matutu. Asa patik hujur di dolok ni tepian. Tungtu dia hamu atong mangalaka. Saya kusima dapat parsaulian. Matutu. Asa sahat solu sahat ibad kolena. Nunga sahat beito hujal hami sinamo misan aparadoli nami. Sahat matong panggalian. Sahat manang tu parhoras. Matutu. Songoni mah hatasak kami tulang. Boha aparasiduli hami do mamita gondang na asa marsi. Jalan. Gabe dos tahita jalo hamu ma pitahu ma para sidoli. Ulala hamuna do hamuna non narora majalak kami. Mau lihat mana? Unang au bereng. Aliling may.
Belutuk peneng bapak tua manang bapu dani hela namiok kamu naneng Abang. nadison imaharwa tikina pertikienon ikut kamu ma nama jalo ima ulus pasamoton ima ulus sialenong sohot anak munai gabe hela nami pahasaton nami ma uluson jala titiponon nami ma boru nami tuhamuna ia boru namion atar jeng don dia kapar pekatayo dok kapar na tuaon masuna sahot terupa wahami tuhamu sotung muse gebe hatok paula homuna dengan dega kamu atur hamuna akka buru si majutak akka si godang ate-ate do akka si godang roha na jugul alai burjudo marianakon burjudo marsima dua suku kamu mau letung adong akka pamurun nami buru si majuta di hutamu naon sian na jolo ngasongani si pak ni buru si majuta sotung buti ter ena wado tutu dah ate pasatami tu hamuna asadeng gamma aju hamuna buru namion di partikeno pasaton nami ma ulus pasamot anggiat ma mana mau tinauli na dengan tu pinoparmu haduhan marhite ya nakot tahun hela do boru nami sangge tujuan narion tersikok mau dipasu-pasu Tuhan dapok ma naliluan jumpang najinalahan sialani pasaton nami ma ulus pasamoton ate bainong doh nomu hatam sautik inama asa dihamu par musik nami nek pasaton nami ma ulus pasamoton dek kamu majo Gabi. Edena naho partusi. Oh. Gabi. Los bersama dong. Coba. Los saudi singa terbuat. Pasado kuma tuo sina sabo. Pasado kuma tuo itu pinari bo. Pagi doang Tuhan. Hinde, ulos pasamos don. Aquí el país masih baca orang sorot. Dalam pekeng sarua dua hidale. Hati duka kami helatu. Orki kami marumay. Persian jua kita dia kana hurang. Pature kita dia kana hurang pegang. Dapat sidik mabar selisian. Taulah hon-holong nasihat Tuhan. Parahut pawolong nawar singa bolongan. Rapak uluri dan dolan tuturuan. Los pasamotong. Ulos sauli singa jagra buong. Pasahado kumatuho ay sinasabon. Pasahado kumatuho itu pinarimo. Oras. Jadi tulang.
oke. Tema parjolo tadok tutu hattai siala diliodo dihi tahahi pason di tikion ima di acara ni pernikahan ni boruku do helaku sihite di mamuka jala tu panghujungi mulai tema ditadok tutuhani siala denggado ulani sudena jadi di boruku si moli adong do soti do konok boru ima ho gabe jol masih tiru ma di jolonarion buruku denggak kon sama keluargai ya dek ya kau harus tahu kayak mana mengambil hati seorang laki-laki. Kalau kita seorang ibu, bagaimana kita sebagai seorang ibu supaya keluarga itu langgeng, bahagia, harmonis. Dos rohamunana dua nomor keluarga eda buruda. Iya, apalagi kamu sudah berkenalan selama 1 tahun ya, Dik ya. Sudah cukup saling mengenal, saling menjiwai. Jadi odo sidokonok kutuho boruku. Sai diletuhani madiho boru. Anak doh boru. Hatok maho mau opa boruku. Ido nahu pangido tutuhani. Jala songo dia nomor keluarga nunggai botoho alani i denggam maho nomor keluarga tarlu mau biye burku danga dong be si matuamu doli do si matuamu boru anggak masude akadulimi do edami itulah ganti sebagai orang tuamu ya sayang ya tahu kau dilimun kau pun nggak punya orang tua laki-laki kita harus sabar rendah hati, rajin ke gereja dan bermasyarakat ya sayang ya. Iya. Itulah aku bilang tuh boruku ya. Untuk si hite helaku ya. Mahite. Ngai tada ho boruku kata sama dia jiwanya ya. Tapi untuk kedepannya kamu harus saling menopang, saling menyayangi. Rap kudur hamu tudolok tuturuan. Keluarga yang monis, keluarga yang bahagia akan murah rezeki. Yang penting kuncinya adalah kamu harus sejalan. Itu saja yang berkeluarga itu. Rezeki pun murah datang kalau kita sejalan. Ya, tapi jangan lupa bermohon kepada Tuhan ya. Ya, dekatkan diri sama Tuhan. Dak balagajang hataku oleh iman, oleh ate. Jadi songon manabay hatane si matua mate inongmo. Kami titipkan buru kami ini kepada helakan. Sotung cengek kamu dia ke rumah tangga. Artinya jangan gara-gara sikit. Terus ini itu sirak jangan. Pertahankan sampai akhir hayat. Nakin nunga disaksio kamu na baik miskin atau kaya, baik susah, baik sakit atau sehat, kami akan tetap satu kalau tidak dipisahkan oleh kematian. Nah itu. Jadi ngadewasa rahamu disi hubereng burunamion MPD S2 do anggo di persikolan alaira di rumah tanggaon mungkin belum lagi tamat SD pun kuasa saya pikir mungkin belum. Kalau di pendidikan do alai malo-malo mahamuna nalamar rumah tangga nate ya songok kami akan nong sahat nong itu akan mertulu 10 tahun 40 tahun merumah tangga mungkin pahit getir itu semua kami jalani tapi semuanya itu bisa dilalui kalau ada kebersamaan. Jangan ada dusta di antara kita. Molo memang natohodo lau tu dolok oh nangantong di dolok don alai di toruan berarti bohong ada dusta ya buru kami ya hela kami ya.